Fix roads instead of buying new SUV. Singer Mayorkun tells lawmaker. Because recently, e come out say the lawmakers dem buy big big motor share for them. People come dey comment say why? Why big big motor? Dem say because road no dey. Our lawmakers say road no good, that's why dem need to buy jeeps for them. Why? How? So una know say road no good o. Na im Mayorkun say shame o. Hi! Instead of this thing wey una dey buy SUV, why not to fix the road? Almost 400 and something. Una come know say road no good, dem buy motor wey go. I have Oh my goodness. This is the most Mayorkun say na wow. In Nigeria here, na driving car. This is the most funniest thing I've heard in my life. This man. In Nigeria here, you know, driving car. They say dem buy. Make I talk this before you talk. Okay. In Nigeria here, if you are driving car, every day you go dey visit mechanic. If you want make your mechanic no be friend, buy jeep. You no dey understand. Person go buy car, you go. Dem buy SUV. For lawmaker. Say, ah, this car too dey expensive. Why? They say no, they no buy am for flow, they no buy am for cause of the bad road. Na bad road. So you know say road no good. You know say the road no good. Do this road o. Na una suppose do this road o. See, you dey this country, you dey carry all, you dey this country, carry all your heart, all your mind for Nigeria. Omo, these people are comedians. According to Igwe, you cannot live in Nigeria. You can't live on earth here in Nigeria here and you die. For hellfire, come go hellfire. No, no. We are there already. Abeg, but funny. Mayorkun don talk am finish. Ó ní ògbé náà sórí bí kò put it down. If I say as I do like this now, do road. Say I do like this now, I come die. I come see myself for fire. No, God forbid bad thing. Iyo. Uyo. We take a break. When we come back, make our people call us, contribute, jare. Lawmakers, make una do road. Una do road, dey buy cars. Jeep. And dem no dey know when dem dey implicate themselves. I don't understand. See funny. Dem no dey know. Dem go just.